на два месяца обычно чавар чеге. Али... Ну, хоть не один ребенок там сидит, а то в некоторых школах, садиках, сельских бывает. Не один, балалар баранда. Бар, есть, есть. Ежов Степан Урманы. Ежов Бабай Урманы дебезін дебез аны. Неусентілеріне өтіріп өтірген болғанлар. Анларысын жамадан кіші уақытта бітінде балалар білен, перчаткалар болмаған бей. Хәр бір өсентіне қолылары білен мен ашылай тұрнап-тұрнап ұлына бағышлап, бідін ауылдашыларға бағышлап. Мен әбі 80 гектарлы бұш күмлік болған шол күмлікті шының инициациясы өсі білен. Урман өтірдіға ойдейлар. Урман үсінділерін, нарат үсінділерін қояндыр апасияғынан атылар білен алып қайталар алар. Мені шуыны урман етелер. Мені бүгінгікін дәлігінді бақырып қойған ол. Апасияғы урманы деген оны біздің қалғылар дейді. Потому что тегі жақтан да ұжап атбері зилар, ұрыслар. Біздің бітін де бөгіз кирешінлер, кирешінлерді елік, қазір ол үншіктер кирешін деп әйтәбіз. Әлі біз үзе біздің көріп татарлар деп жүрі дейі. Шоу біз татарлар болғанға, тегілер бөгіз татарлар болғанға, ол ұрыс яғы ұрманы деп аталған.